Bon, comme d'habitude, aql-aɣ dagi, deg uẓekka-agi, aẓekka-agi n yimjuhad, neqqar-as tamazirt n yimjuhad. Tamazirt n yimjuhad-agi d imnufaq n 71. 71, asmi kkren Leqbayel, abeɛda lǧiha-agi-nneɣ, kkren ɣer Fransa, di 71, asmi deg At Yiraten, deg Icerriḍen mbeɛd, ruḥen msakit qublen Fransa s idmaren-nsen, uma d iswaten acu, leslaḥ acu. Alors, mi yekfa ṭṭrad, yeɛni, imjuhad-nneɣ, nekkni, yeɛni, ugad d-igran, aṭas i d aɣ-d-immuten, aṭas i d aɣ-d-immuten, uma mačči ala tagi i yellan. Tella tagi, tella yiwet dagi deg Ugni Xdac, tella yiwet di Tḥemmamt, ugad-agi neqqar-asen, yeɛni, d iẓekwan n yimnufaq n 71. Il fallait les cacher, xaṭer ilaq ad ten-neffer, xaṭer ma ur ten-teffireḍ ara, il y a des représailles. Donc, amḍiq-agi, amḍiq nniḍen akk, ils les ont réservés spécialement pour enterrer les martyrs Icerriḍen. Llan, ttɛawaden-aneɣ-d imɣaren-nneɣ zik, qqaren-ak belli llan même lberrani neṭlen dagi. Nekkni tura s taddart, le comité taddart, voilà, ad s-nerr tajmilt, yeɛni, atah tagi, c'est une stèle, une stèle érigée, yeɛni, pour, yeɛni, contre l'oubli, wakken, yeɛni, nerra tajmilt, yeɛni, i lfakur, s fakur, i yimnufaq n 71, akka d-yura dagi, yenna-k, ici reposent soldats, nos soldats tombés au champ d'honneur lors de la bataille Icerriḍen de 1871. Voilà, donc, gloire, gloire à nos martyrs. Dagini, neṭlen. Akal-agi tura, yeɛni, n At Leɛmara. N At Leɛmara, di teswiɛt-nni. Axaṭer, lukan ad d-afen neṭlen di ljebbant-agi, zemren ad rnun ad aɣ-nɣen irgazen-nni. Donc, dagi, hatah, nexdem-asen une stèle commémorative, quand même, xir n wulac. Dagi, tagi neqqar-as tamazirt n yimjuhad. Wigad akk i neṭlen dagi, mis à part ijdiden-agi tura, wigad-agi, imawlan n wakal, wigad-agi akk d isem-nsen, wigad yemmuten msakit d igrawliyen, yeɛni tagrawla, c'est des martyrs, le soulèvement de la Kabylie de 1871, 71, umi qqaren ṭṭrad Icerriḍen. Hata, yeɛni, voilà. Donc, nekkni ur ten-nettu ara. Ɣas, yeɛni, ur sɛiɣ d acu d-nufa nekkni. Ccɣel-agi nexdem-it kan ɣir hna wehna. On remercie, je profite de l'occasion pour saluer Monsieur Kenan Taïeb, à l'époque, qui était à la tête du comité de village d'Agni Furru, bien que le, ɣas, yeɛni, yufa-d le projet-agi, le comité sortant, il l'avait enregistré dans ses missions. Yufa-t-id ikemmel, ikemmel, ben, tant bien que mal, on a réussi quand même, il a réussi, bien sûr, avec le concours des citoyens, bon, et cetera. Et aql-aɣ nexdem dagi, yenna isem-is. Wallah, yiwwas même, aṭas i d-iruḥen, yeɛni, ar dagi, yeɛni, ils étaient contents, nnan-ak, yeɛni, d ayen yelhan, d ccɣel i yelhan. Tura dagi, ar zdat-agi, ad awen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa dagi, les martyrs, on parle toujours de la révolution, Fransa, 54-62. Dagi, il y a, dagi, tura yella, llan sin msakit, isem-is, bon. Ya kan si. Wagi tura d Lmulud. Lmulud Liman, ad fell-as yeɛfu Rebbi, twala meskin. 10 ans. 10 ans. Nɣan-t-id Iṛumyen, netta d yemma-s, dagi di Bucikar. Nɣan-t netta d yemma-s. Atta yemma-s dagi, Nna Ḥmama, Ḥmama Qasi, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, atta. Et ils sont morts la même date, la même date, vous allez constater. Mmuten, yeɛni, la même date, netta d mmi-s, Lmulud. Lmulud meskin, akka wen-d-nniɣ, di leɛmer-is 10 snin, hata, 47, 57, netta d yemma-s, wten-ten-id ar dagi, yemma-s, bien sûr, truḥ ad d-tagem si tala, si tala Qerwi, en 57, daɣen, j'avais 2 ans, yemma-s truḥ ad d-tagem si tala Qerwi, wten-tt-id meskint, tessaweḍ quand même, elle était courageuse, tewwi-d akken i tiyita, armi d axxam, teḍra yeddid, yuɣal temmut. Lmulud daɣen nɣan-t-id meskin, netta s rṣas. Alors, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, gloire à nos martyrs, ad ten-yerḥem Rebbi, voilà, ha-t-a. Donc, awal-iw ar da. J'espère que ça va vous plaire. Et, inchallah, yeɛni, ad ken-yeɛjeb ccɣel-agi. Bye bye et bon vent.